Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Yusuf Suresi serimize 25. ayetle devam ediyoruz. Bir önceki videoda hatırlayalım. Kadın Yusuf Aleyhisselam'ı açıkça harama davet etmişti. Hazreti Yusuf'un da Allah'a sığınırım, maazallah diyerek bu daveti kesin bir şekilde reddettiğini görmüştük. Fakat bu noktada olay kapanmadı. Hatta tam tersine ortamdaki gerilim daha da yükseliyor. İnceleyelim ayetleri. Öncelikle 25. ayet. وَاسْتَبَقَ الْبَابَ وَقَدَّتْ قَمِيصَهُ مِنْ دُبُرٍ وَأَلْفَيَا سَيِّدَهَا لَدَى الْبَابِ قَالَتْ مَا جَزَاءُ مَنْ أَرَادَ بِأَهْلِكَ سُوءًا إِلَّا أَنْ يُسْجَنَ اَوْ عَذَابٌ أَلِيمٌ. Ve ikisi de kapıya doğru koştular. Kadın Yusuf'un gömleğini arkadan çekip yırttı. Kapının yanında kadının kocasıyla karşılaştılar. Kadın hemen dedi ki, ailene kötülük yapmak isteyene verilecek ceza ancak hapsedilmek yahut acı bir eziyete çarptırılmaktır. Hani demiştik ya, kadının gözü dönmüştü. Yusuf Aleyhisselam'a bütün benliğiyle sahip olmak istiyordu. Sahne çok dramatik. Kadın bayağı yaklaşmış, belli ki gömleğine uzanıp yırtabilecek yakınlıkta. Odada küçük değil aslında, çünkü vestebekal bab, yani ikisi de ana kapıya doğru yarışırcasına koştular ifadesi var. Büyük bir odada bu kadar yakınlaşabilmiş, yani onu demek istiyorum. Bu yarışta kadın Yusuf Aleyhisselam'ın gömleğini arkadan yakalıyor ve gömlek yırtılıyor. İlginçtir, hani kapının kilitli olduğunu bilmesine rağmen Yusuf Aleyhisselam belki de içgüdüsel olarak kapıya doğru koşuyor. Bir kaçış yolu arıyor. Belki sesini duyurmaya çalışıyor evdeki diğer insanlara. Dolayısıyla kapana kısılmış bile hissetse, bir çıkış yolu görünmese bile Allah'tan sakındığı için en zor anda bile pes etmiyor, çare arıyor diyebiliriz. Ve kaddet kamisahu min duburin. Kadın Yusuf'un gömleğini arkadan yırttı aleyhisselam. Yusuf suresinde anlatılan hayat hikayesi bir rüya ve rüyalar etrafında dönüyor demiştik arkadaşlar. Fakat en az rüyalar kadar bu olayların neyin üzerinde dönüyor derseniz, gömlek ve gömlekler etrafında dönüyor diyebiliriz. Yusuf Aleyhisselam kıssasında ikinci kez bir gömlek karşımıza çıkıyor. İlkinde hatırlayın, kardeşleri gömleğe sahte kan bulaştırarak babalarını aldatmaya çalışmıştı. Şimdi yırtık gömlek yine Yusuf Aleyhisselam'la ilgili çok önemli bir mevzuda bir delil olarak kullanılacak. İleride bir tane daha gömlek hikayesi göreceğiz bu arada. Evet, kapıya yarış, gömleğin arkadan yırtılması ve elfeya seyyideha, ikisi de aniden kadının kocasına rastladılar. Yani anladığımız, tam o sırada adam kapıyı dışarıdan açıyor. Karısıyla birlikte Yusuf Aleyhisselam'ı bir odada kilitli halde ama kapının önünde tam çıkmak üzereyken görüyor. Bu beklenmedik rastlaşma esnasında Yusuf Aleyhisselam henüz ağzını bile açmamışken kadın hemen söze giriyor ve kendisini kurtarma telaşıyla kocasına diyor ki, yani bu arada ayeti tecvid kaidesine göre uzata uzata okuyunca kadının abartılı tepkisini de hissedebilirsiniz. مَا جَزَاءُ مَنْ اَرَادَ بِأَهْلِكَ سُوءًا اِلَّا اَنْ يُسْجَنَ اَوْ عَذَابٌ أَلِيمٌ. Ailene, kadın diyor kocasına, ailene yani bana, senin karına, kötülük yapmak isteyene, yani şu hizmetçiye, Yusuf'a verilecek ceza nedir? Ne diyor? Yani kapıları kilitleyip benden faydalanmak istedi. Düpedüz iftira atıyor. Hapse atmak veya can yakıcı bir azapla cezalandırmaktan başka bir şey olmamalı. Birkaç saniye öncesine dek Yusuf Aleyhisselam'ı baştan çıkarmaya çalışan, kapıları kilitleyip bana gel diyen kişi şimdi aniden bana saldırdı diye feryat ediyor. Bu arada cezası hapis mi, işkence mi diye gürültü kopararak kocasının öfkesini kışkırtmak istiyor. Bir yandan da hani bu mağdurları oynayarak Yusuf Aleyhisselam'ı benim davetimi reddetmenin bedeli bu olur diyerek cezalandırmaya çalışıyor. Aslında kırılan gururunu ödüllendiriyor diyebiliriz. Şimdi 26. ve 27. ayete geçelim. İkisi birleşik ayetler. Bakalım Yusuf Aleyhisselam ne diyor bu duruma? قَالَ هِيَ رَاوَدَتْنِي عَنْ نَفْسِي وَشَهِدَ شَاهِدٌ مِنْ اَهْلِهَا اِنْ كَانَ قَمِيسُهُ قُدَّ مِنْ قُبُلٍ فَصَدَقَتْ وَهُوَ مِنَ الْكَاذِبِينَ. Yusuf Aleyhisselam demiş ki, asıl o benim nefsimden murad almak istedi. Kadının akrabasından biri şöyle dedi: eğer gömleği önden yırtılmışsa kadın doğru söylüyor. Yusuf yalancılardandır. Ve 27. ayet geliyor sonra. Ve in kana qamisuhu qudda min duburin
فَكَذَبَتْ وَهُوَ مِنَ الصَّادِقِينَ. Ama gömleği arkadan yırtılmışsa kadın yalan söylüyor, Yusuf doğru söyleyenlerdendir. Şimdi en başta şunu fark ediyoruz. İftiraya maruz kalan Yusuf Aleyhisselam büyük bir onur mücadelesi verecek. Fakat kadınınki gibi abartılı bir sahneye başvurmuyor. Aşırı duygusallığa kapılmadan kısaca gerçeği söylüyor. Hayır, o benden faydalanmaya çalıştı, o beni ayartmak istedi diyor. Bu ağırbaşlılığın sebebi bence kimse bilmese bile gerçeği kendisi ve Allah biliyor. Dolayısıyla yırtınıp dövünmesine hiç gerek yok. Ahlaki üstünlük onda. Fakat o sırada kadının ailesinden biri, bir akrabası devreye giriyor ve gömleği delil olarak gösteren bir test sunuyor. Diyor ki önden yırtılmışsa Yusuf Aleyhisselam kadına yönelmiş ve bir böyle arbede esnasında kadın kendisini savunurken gömlek önden yırtılmıştır. Yok arkadan yırtılmışsa Yusuf Aleyhisselam kaçmaya çalışıyor. Kadın da durdurmaya kalkışıyor demektir. Bu da kadının yalan söylediğini kanıtlar. Aslında gömlek ortada. Arkadan yırtıldığı açık. Ama bu akraba durumu uzatarak anlatıyor. Çünkü ortam çok gergin, herkes heyecanlı. Yavaşça konuşarak ve her ihtimali detaylıca anlatarak düşünmeye zaman bırakıyor. İtidalli davranmaya çağırıyor. Diğer çalışanlar da olan biten hakkında hemen meselenin ne olduğunu anlamış olabilirler ama patron aleyhinde konuşmak çok zor. O yüzden bu aileden bir hakem orada Yusuf Aleyhisselam'ı kurtarabilecek bir kişi ve kurtarıyor. Geçici olarak kurtarıyor ve olay devam ediyor. Şimdi kadının kocası konuşacak. 28. ayette diyor ki فَلَمَّا رَأَى قَمِيصَهُ قُدَّ مِنْ دُبُرٍ قَالَ إِنَّهُ مِنْ كَيْدِكُنْ اِنَّ كَيْدَكُنَّ عَظِيمٌ. Gömleğinin arkadan yırtıldığını görünce kocası dedi ki şüphesiz bu siz kadınların tuzaklarından biri. Gerçekten sizin tuzaklarınız pek yaman. Ve ayet felemma ifadesiyle başlıyor. Daha önceden çok konuştuk, çok defa konuştuk. Sonunda, nihayetinde demek. Yani önce kadın dramatik bir şekilde Yusuf Aleyhisselam'ı suçluyor, bağırıyor. Yusuf Aleyhisselam bunun üzerine hayır o beni ayartmaya çalıştı diyor. Ve bunun üzerine ortamdaki akraba kişisi gömleği delil olarak göstermeyi teklif ediyor. Nihayetinde adam gömleğe bakıyor yani. Sonunda en son adam gömleğe bakıyor. Yani gördü. Gözle fiziksel görmek ya da zihinsel olarak anlamak. Yani koca gömleği görünce hem fiziksel delili görüyor hem de olayın aslını anlıyor. Bunun üzerine şüphesiz bu siz kadınların tuzağındandır. Gerçekten sizin tuzağınız pek yaman, pek büyük diyor. Bu adamla ilgili çok şey söylenmiş arkadaşlar. Erkeklik göstermiyor diyenler olmuş. Karısına öfkelenmiyor diyenler olmuş. Hatta işte cinsel ilgisiz ya da aseksüel biri olduğu bile söyleniyor. Yani ilginç bir sürü şey bulabilirsiniz. Çünkü kadının böyle bir ihtiyacı vesaire de var gibisinden. Şimdi bazıları da çok affedici demişler, iyi niyetli biri demişler. Çünkü daha önce Yusuf Aleyhisselam'a iyi bakılsın demişti hatırlıyorsanız eve ilk getirdiğinde. Fakat şunu unutmayalım arkadaşlar. Bu adam politikacı, hesapçı, pragmatist ve uzun vadeli düşünen biri. Yusuf Aleyhisselam'ı ilk aldığında belki bize faydası dokunur ya da evlat ediniriz diyerek stratejik düşündüğünü görmüştük. Karısının bu girişimi onu tabii ki kızdırıyor fakat olayın ayyuka çıkması ve adamın siyasi ve toplumsal imajının zedelenmesi onu daha fazla endişelendiriyor olabilir. O yüzden bu konuyu en çok örtbas etmek isteyen kişinin kendisi olduğuna şahit olacağız. Kadınların tuzağı derken de kastettiği şey kadının plan kurması ve istediği olmayınca da ağlayıp sızlayarak kendini kurban gösterip Yusuf Aleyhisselam'ı suçlama mizanseni. Yani orada aniden sergilediği dramatik performans. Şey tartışması da var yani niçin siz kadınlar dedi sen demedi. Bununla da ilgili bazı görüşler var. İşte siyasetçi gözüyle bunu İşte elit kesimdeki diğer kadınlar da yapıyor. Bu oyunlar o sınıfa has demek istiyor diyenler olmuş. Bu yorum biraz anlaşılabilir çünkü ileride o çevredeki diğer kadınların da benzer oyunlar yaptığını göreceğiz. Veya olay duyulursa kadınlar böyle şeyler yapabiliyor. Eşim de onlardan biri diyerek meseleyi yumuşatmayı planlıyor olabilir demişler. Ne diyeyim bundan çok tatmin olmadım. Aslında yani karı koca kavgalarında söylenebilecek laflardır bunlar. İşte siz kadınlar hep böylesiniz, siz erkekler hep böylesiniz. Böyle okuyup da geçebiliriz arkadaşlar. Bazıları bu ayetten kadının hilesi şeytandan güçlü çıkarımı yapmışlar. Kur'an'da şeytanın hilesi tuzağı zayıftır deniyor. Aynı kelime kullanılıyor zaten. Keyd. Burada da kadınların tuzağı büyük deniyor. Demek ki kadın şeytandan beter diyenler bile çıkmış. Bu yanlış arkadaşlar. Ayette konuşan Allah değil, kadının kocası.
Fakat şeytanla alakalı ayette konuşan, hükmü veren zat Allah. Ona bakarsak aynı surede Yusuf Aleyhisselam'ın kardeşleri de onun işte kuyuya atarak ve kanlı gömleğini babalarına göstererek ustaca tuzak kurmuştu. Demek ki erkekler de kötü planlar yapabiliyor bu sureye göre. Şimdi 29. ayete geçelim. Yusuf'u a'rid an hâzâ ve estağfirî li zenbik inneki kuntu minel hâti'in. Ey Yusuf, sen bu işi görmezden gel. Kadına dönüp sen de günahının bağışlanmasını iste çünkü sen çok büyük bir yanlış yaptın. Adam önce Yusuf Aleyhisselam'a dönüyor. Yusuf, sen bu konuyu unutuyorsun diyor. Adıyla hitap ediyor, kölesi olmasına rağmen. Ama olayın ciddiyeti onu buna sevk ediyor diyebiliriz. Onun derdi olan bitenin duyulmasını engellemek. Çünkü itibarı sarsılırsa siyasi kariyeri zarar görecek. Zaten adamın bu korkusu maalesef Yusuf Aleyhisselam'ın hapse düşmesine sebep olacak ileride. Bunları göreceğiz. Ve sonra kadına dönüp diyor ki "Vestağfiri li zenbiki inneki kuntu minel hâti'in." Yani günahın için bağışlanma dile. Çünkü sen gerçekten hatalı davrandın. Buradaki bağışlanma ifadesi kafa karıştırıcı olabilir. Kocasından bağışlanma dilemesini istiyor diyenler olmuş ama burası sanki daha çok bir tanrıdan bahsediyor gibi bir ifade. Bazı yorumcular o dönemde putperest olsalar bile af dilemek ifadesi kullanılıyordu demişler. Peki bütün bunlar üzerine yaşanan bu rezillik örtbas edilebildi mi? Maalesef arkadaşlar, dedikoduların hızla yayılma gibi bir özelliği vardır. Maalesef diyorum. Çünkü bu dedikodulardan en zararlı çıkacak kişi yine Allah'ın güzel peygamberi Yusuf Aleyhisselam olacak. Görünen planda zararlı fakat kader planında Allah'ın ölçüp biçtiği plana göre oraya uğraması da gerekecekti. Yani hapse uğraması da gerekecekti. Bir sonraki dersimizde şehirdeki kadınların dedikodularından ve en nihayette onların da Yusuf Aleyhisselam'la muhatap olmalarına ve ardından gelişen olaylara şahit olacağız. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.